pissone Cannada esse s'agnone Che su 'ittu 'e su nanno Cannada esse su nanno Ehi, vegano ses? Oh! Ite ci boles? Na, iscuta! Fia pentzanno, ahi cummente cambiant is cosas, là. Como su narrer ca, ehi, non t'ispistinzes, ehi. Ehi, ma sono imbriaca, no? E a bortas, e a bortas. Ah! Fia pentzanno ca como, in tempus de eletziones, in onnia manifestu ddu iat un'indovinillu, no pentzas? No mi nes. Ma si in una ia e ddu iat unu cartellu cun un'iscrita cun unu P, un'S e un'I. I. Apo pregontau a pane Fiereddu e m'at nau ca cussu 'olet narrer Partidu Sotzialista Italianu. I. E cancarau fuant de iscrier totu. Beru, beru, beru. Ma si in un'atra ia e ddu iat un'atru cartellu cun un'M, un'S e un'I. Boh! Cussu dd'iscio fine deo, ca mi dd'at nau mare Maria Annica. I, cussa est sa fraca e su coro est cussu. Maria Santissima Immacolata! Naro, a sa vera. In un'atra ddu iat unu DC. Boh! Eh, fintzas is literas de s'alfabetu non ti faint iscioberare. Ma no mi. Va, va. Ma su chi non cumprendo como est custu diaulu de DDT. Eh, est avicinau in onnia logu e nesciunu, nemmancu a pane Fiereddu, iscit ite 'olet narrere. Dd'apo 'iu puru in is portales e portaiat una die iscrita a suta de DDT. Beru, beru, beru. Eh, eh, ca s'edade non mi ddu permitit, ca si nono mi nci fia torrau a iscriere a iscola. E a piciocheddu fia una conca 'e burricu, ma si ddu capito cun s'intelligèntzia de oe, già mi cultivo eo s'alfabetu. E ite istocadas de murrunanno, tres oras senza ddu mi paret unu attu a fai unu prumone. Fia nanno, fia nanno, giai ca non seu andau piciocheddu a iscola, ddoe ando como, eh! Ih, mi as a bogare fumu. Ah, si scio ligire, Nica, e ti scipiu narrere ite est custu DDT, no? Calladi, tocat, ca ses una bola in tzugu totu, ses bonu petzi a papare e a dromire. Ah, va, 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 oh, senti, s'iscusa po dd'acabare in domu 'e su diaulu. Ah! Su narrer ca mi depia coiare cun una picioca 'e Meana, Margherita ddi naiant, una picioca bella, invece nono, mi depia, nce depia calare cun un'isbarregiada e petrista puru. Ah! E indentada puru si fiat. Indentada, eh! E sole mi fuet in buca. E non penso proprio, appunto eo senza boghi, e no tue. Boh! Ah! Oh! Nara, torrando a su chi fia nanno, custu DDT, anca est un'ispecie 'e arrambene si 'etant po sa bidda. Ih, eccu ch'abarro a mi 'etare in te. Oi, oi, su pobiddu meu. Giai ses un'afroddocu. Crees a totu is allegas e tontesas e innanti truidda. Mi nas. E ti naro, e. Ah, tocca, tocca, mi nas. Lassa ca jai 'enit su maisteddu luego, ddu pregonto bene a issu. Ma fia pentzanno. E. E ci invece de no si dda fai passare custa cosa, no si dda fai bennere de prus? As a crere ca m'andat meda meda a mi lassare 'etare de cussa cosa a pitzu. Ah, deo no abarro, mi ne ando. Eh no, eh no, eh no, ci dda 'etant a mimmi, dda 'etant a mie puru. Oi oi. Intè, ant a esser cussos. Santa durmi bene at pigadu sa stampa 'e sa crae. At bellu. Sentemi cui. Deo no deo no bèngio a nemos, a nemos. Àstula, ih! Mi no bella torra dae benas. Compare Giovanni! Oh, est solu su maisteddu! Oh, signora Cocca, sende, tue de issu! Ca mi so sende a sa brisura. Eh! Eh, deo ca como anno a mezzogiorno ddu abarro ca l'apo acabadu. Però invece ca mi pongio sa camisedda ca cuddu iscontu como est totu sa creca seo. Ca po fai una cosa. Compare Giovanni, come andiamo? Io non si segue, già siamo del peggio. Cosa gli fatzo eo? Oleis mancari pagu pagu 'e aguardente. Eh, un ciccireddu de filuferru. Toccada. Ah, chistionare non ddu chistiono su sardu, ma gei ddu cumprendes su balìe sitzilianu. Eh, su maisteddu. Ah, là. Ne ae, ne ae. Perché mi avete fatto chiamare? Ah, è vero, vero, vero. Chiaranno, posso ca si s'omine prus alliterau de 'idda m'ais a fai a cumprendere una cosa, no? Eh, e che ti 'olet narrer, a no essere a istudiare, como mi tocat a istrobbare a bosu puru. Figuratevi. Na, dite compare Giovanni, 'olia isciri una cosa. Allora, apo intendiu ca funt passando DDT in totu is domos, ma ite cosa est? Unu mi nat ca DDT 'olet narrer dare denari a tutti. Un'atteru mi narat ca est un'ispecie 'e arramene chi 'ettant po sa pigna. Ma naremi sa beridade su maisteddu, cosa ca dd'iscis. DDT, funt sì o no literas de s'alfabetu? Certamente, di sicuro, DDT, lettere dell'alfabeto sono. Ah, ddu Mi dd'arregodo ancora de cando fio piciocheddu, s'alfabeto, ma si. Dico davvero, e prova a capirle, va. Eia, e longu. No s'ammesturu unu pagheddu totus a pare, ma mi ddos arregodo, giai. A, B, G, F, L, I, No, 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 andate un po' con ordine. Mi mancat de pannare. Tocca, mi ddos arregodo, basta, ite nd'as a fai totu, vedi. Ma sapete almeno quante sono? Quante sono? Eh, diat essere una mesu dosina, ma ite mi nd'importat a mimi, mancai fessent cincuanta. Deo 'olia iscire ite est custu DDT. Ah, guarda, parole americane sono, e io l'americano nulla saccio. Foeddos americanos? Ah, cumenti cussu chi nant, oh pins! Eh, bravo compare! Eh, lei è una persona intelligente, e lo capisco bene. Aspetta, su maistu, deo de cussa gente a domo mia non nde lasso intrare, no, mancu po idea, no. Ma perché? Gli americani bene ci vogliono. Ei, ei, e no si sperdent a DDT. Ma che dite, che dite? Ma naremi su maisteddu, cale est peus? No, fia pentzanno un'atra cosa, fia pentzanno. Ci te l'ant pediu narrer affanculo. Cussos americanos, boh. Allora, gli americani, gliel'ho detto, ci vogliono bene, sono sempre all'avanguardia nelle scoperte. Ehi, giai dd'iscio, giai dd'iscio, giai dd'iscio. Cumenti cussa bomba noa scicurgiotanno, ita essi ddi nant bombas còmicas? Ah, non ddis at a bennere a conca de 'etare unu innoxi puru no? Ma no, ma che dite? E naro, ascurtai su maisteddu, posso ca dd'iscis? Cali est peus, sa bomba còmica o su DDT? Certu ca cussa bomba còmica mi sperdit unu lampu, ma a crepare de ligna ligat no est sia de matas. No est, no est binta bella in matas. Ma che dite, che tigna d'Egitto! Non ve l'ho forse detto che per noi è un grande beneficio? Li faccio entrare tranquillamente e non abbi timore. Eh, ora devo proprio... No, ispertai pagu pagu, ispertai pagu pagu. E allora... Ti stimera frunna. Eja. Ispertai ca andavamu. Annica, bessi ddoi!